Lucas 21 jalja. Jesusasti Tatitun utapankaskanwa, ukat kunjamtix qamirinakax qullqi churapkan uk uñjäna. Ukatsti jan kunan mä ijma warmiru cobret lurat pä jisk'a qullqi uchir uñjäna. Ukat Jesusax säna: Qhanak sapxsma, aka jan kunan ijma warmiw taqinit sipan juk'amp jil churi. Taqi jupanakasti kunatix jilt'ki ukatak churapxi. Aka warmisti jan kunan kankañapanxa, kunatix jakañapatak utjkän uk taqpach churxi. Yaqhipanakax Tatitun utapxat parlasipkäna, kunja sumäkäntix qalanakapasa, kunanaktix churapkän ukanakampi k'achachatanakasa. Ukat Jesusax säna: Mä uruw purinini, taqi akanak uñjapkta ukanakax q'ala t'unjatäniwa. Janiw mä qalas yaqha qalxar uchatax utjkaniti, taqipuniw t'unjatäni. Ukat juparux jiskt'apxäna: Yatichiri, kunapachas ukax lurasini, kuna unanchanakarak ukanakan phuqhasiñapatak utjanisti. Jesusasti sänwa: Amuyasipxam, jan sallqjayasipxamti. Waljaniw sutixar jutapxani, nayätwa Cristoxa, jan ukax uka urux purinxiwa, sasa. Ukampis jan ukanakar arkapxamti. Kunapachatix nuwasiñanakampita, ch'axwanakampit parlir ist'apkäta ukhax jan mulljasipxamti, ukanakasti nayraqat phuqhasiñapapuniwa, ukampis janiraw tukuyäkiti. Ukxarux saskakïnwa: Mä jach'a markax yaqha jach'a markampiw nuwasini. Mä jisk'a markas yaqha jisk'a markampiw nuwasini. Taqi chiqan uraq khathatinaka, manq'at awtjayasiñanaka usunakampiw utjani. Alaxpachansti mulljaskañanakampi jach'a unañchanakampiw uñjasini. Ukampis taqi akanak nayraqatasti jumanakaruw katuntapxätam. T'aqhisiyañatakiw arknaqapxarakïtam. Sinagoganakaruw taripañatak apapxätam. Carcelaruw uchantapxätam. Ukatsti reyinakana marka apnaqirinakan nayraqataparuw sutix layku irpapxätam. Ukanakasti jumanakan nayat arsupxañamatakïniwa. Jumanakasti arsuñatak jan nayraqat wakichasipxamti. Nayaw jumanakarux yatiñ kankañan phuqt'at arunak churapxäma. Ukarusti janirakiw khiti uñisirinakamas kun kamsañatakis ch'amanïpkaniti. Jumanakasti awkinakamana, jilanakamana, wila masinakamana, uñt'at masinakaman aljantatäpxätawa. Jumanakat yaqhiparux jiwayapxätamwa, sutix laykusti taqinin uñisitaw sarnaqapxäta. Ukampis janiw mä ñik'utamas chhaqkaniti. Ch'aman sayt'asipxam jakañam qhispiyasiñataki. Kunapachatix Jerusalén markar ejercitonakan muyuntat uñjapkäta ukhaxa, uka markan jank'ak t'unjatäñap yatipxäta. Ukapachasti Judeankirinakax qullunakar jaltxapxpan, Jerusalén markankirinakasti uka markat mistxapxpan, pampankirinakasti markarux jan kutintapxpati. Uka urunakasti mutuyäwi urunakäniwa, kunjämtix qillqatan siski ukanakaw phuqhasini. Ay uka urunakan usur jaqi warminakata, jan ukax asu wawaninakata. Wali t'aqhisiñaw uka markan utjani. Mä axsarkañ mutuyäwiw taqi jaqitak utjani. Yaqhipanakax nuwasïwin jiwarayatäpxaniwa. Mayninakarusti yaqha markanakaruw katuntat apayapxani. Jerusalén markasti yaqha markat jutirinakan t'unjatäniwa. Uka jaqinakan markar apnaqañapax tukuskani ukapachkama. Ukapachax unañchanakaw uñstani, intina, phaxsina, warawaranakana, uraqinsti jaqinakax mayjt'atäpxaniwa, quta mathapinakan qhuthutitapat wal mulljasipxani. Jaqinakax axsarañat samkarapxaniwa, Kunatix aka uraqin luraskani uk yatisini. Alaxpachan jach'a ch'amanakapampachaw khathatini. Ukapachaw jaqin yuqapar uñjapxani, qinay patan jach'a ch'amampi qhapaq kankañamp jutaskiri. Ukanakan ukham lurasiñap qalltipanxa, ch'amachasipxam, sartasipxam, jumanakax jank'akiw qhispiyatäpxäta. Ukhamarakiw aka amuyt'äwi säna. Higo quqar uñtapxam, jan ukax yaqha quqarus uñtapxam. Kunapachatix laphinakapniya ch'uxñtasinkir uñjapkäta ukhasti, jumanakpachaw jallupachan jak'ankxatap amuyapxtaxa. Ukhamarakiw taqi ukanak lurasir uñjapkäta ukhaxa, Diosan qhapaq markapan jak'ankatap yatipxäta. Qhanak sapxsma, taqi ukanakax janira jichhapacha jakir jaqinak jiwarkipan phuqhasini. Alaxpachampi akapachampix tukusiniwa, ukampis arunakaxax janiw tukuskaniti. Amuyasipxam, chuymanakam janiy qalarayasipxamti, jan wali lurañanakampi, machañanakampi, aka uraqin llakisiñanakampi, ukatrak taqi ukanakax akatjamat sipitar uñtat khä urux katuntasipkiristam. Uka urusti akapachan jakir taqi jaqinakxaruw jutani. Jumanakax wakicht'atäpxam, Diosat mayisipxapunim, ukhamat taqi ukanak luraskani ukat jaltapxañamataki, ukatsti jaqin yuqap nayraqatan uñstapxañamataki. Jesusax sapüruw Tatitun utapan yatichirïna, arumjarusti Olivos sat qulluruw sarxirïna. Jaqinakasti sapa qhantatiw Jesusar ist'ir Tatitun utapar sarapxirïna.